Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahithi adung along pini Autonomous State Demand Committee asong amahang kepathek arni pen pachetongdunsi ASDC rat chari asong asaihem kangpu asai dengpon. Bangso asaihem kangpu amei along ASDC Nilip constituency ameiphu Maison Tisso pen kachepahemphupon amei along ASDC Nilip constituency achunbang Pulson Phangcho pensi mei kepha alamthe than parjupon. Saihem kangpu amei along aluhi sarpo aman pen ASDC Central Committee pen Kangther Bey, Singnot Kro lapen Sunil Tokbi atum chetongdun. Le Hemprek alam jongsi kachethan pudam te lake, mo aphi ke Hemprek pi nangkokji pu laso abang, laso a-record dokokji pu ajoinesi. Halaso arni labangso Hemprek alam ningje long tanglo. ASDC KASCOM KSA anta Prime Minister Karbi Anglong along ke Hemprek alam memorandum pi nangji pusi nelitum ke, neli ke gari kevek dunsi neli ta Prime Minister aphan chetong aphan dunlo. Dunlo aphi abang ke ha Bukurian kele abang ke Chief Minister aphan, CM aphan arjulo koson nelitum ke Prime Minister ke abang ke memorandum pi nangji apot koson permission nangpi ma pulo. Aphi CM abang pulo, oh, chetong longle. Hemprek alam ke ningje longle ta ho pu amatsi nelitum ta Bukurian pe vangru. ASDC arat chari asong abang ke ahokpet pen le langdam seta rat aphan kechari asong binong. ASDC asong charidet pen ahoklo Hemprek kangthim abang ke van thekthedetlo. Seta rat aphan kachesong amide ingthurponlo lapen MOU abang ke chetokponlonglo pusi Singnot Kro pen ningjepon. Rat aphan kecharipon asong binong, ha kecheng pen nangtum aphan neli pachini-ikpo. Kecheng si sitame, ASDC amahang thekdet pen ke itum Karbi arat atum aphan Hemprek le longle pusitame kangthur atovar, hojakota pu, Khomia pen pu, Karbi arat atum cherok tok atovar nelitum japon. Lapen nangchesongbom vangbom pen nelitum MOU an ke sign longlo. MOU power pen ajok nelitum sakori bakori kadokave pilonglo. Sitame non chetheklonglo itum sakori so. Pen neli thanlo inherent subject. Non aphong MAC kilik ahut abang ke ajat pen sitame ASDC asong atumsi haiponvekji pusi pherangke athengno Sunil Tisso pen ningjepon. Nelitum abang ke ready lo, sining kora truck sitame ASDC pen kethurponji aphan. Lasi dak Nilip sitame nelitum, penang Nilip aphan arjulo nangli helo ma candidate ke. Lasi ahok lo, kar Nilip along sitame neli ha metu pen meta arjap thip si klemlo. ASDC kesung thektik ahut sitame neli arjap thip lapen dak Nilip along ajat akesung tame neli arjap, lake nang rat si chini. Apotsi neli pini an tame abang ke itum ASDC pen haiponji aphan abang ke itum pini labangso amei pensi cheraiponlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.